Pozwólcie Państwo, że zaproszę na scenę szefa naszej dyplomacji, ministra spraw zagranicznych, pana Radosława Sikorskiego. Bardzo proszę, panie ministrze. Polacy wiedzą, ile krwi, potu i łez należy włożyć w budowanie demokracji. Dlatego pragnę w stronę laureata, ale też wszystkich obrońców praw człowieka na świecie skierować słowa, które są parafrazą pierwszych wierszy hymnów narodowych, tak Polski, jak Ukrainy. Jeszcze wolność nie zginęła, póki wy żyjecie. Dziękuję. Nominowali do tej nagrody ludzie z całego świata, politycy, naukowcy, właśnie takim, jakim jest teraz. Lech Wałęsa. Panie prezydencie, zapraszam, bardzo proszę. Ja jestem całkowicie przekonany, że zwycięstwo musi nastąpić, dlatego że świat posunął się tak daleko, że walczenie w starym stylu, to co robi dziś Rosja, jest tak śmieszne, że tylko nam nabija guzów i krwi trochę upuści, a nie ma najmniejszej szansy na zwycięstwo. Jeśli chcemy natomiast przyspieszyć to zwycięstwo, to posłuchajcie starego Wałęsy. Musimy być solidarni. Musimy działać spokojnie, bez bufonady, spokojnie, ale solidarnie. Pierwszy laureat nagród. O, przyniosę. Przyjemność to była. And we see that the whole world are now together with us. Aggressor are in isolation. And we need to demonstrate that our unity bring our country to prosperity, to victory. Every day, Ukrainian, and I'm absolutely sure that Crimea will be free very soon. And Crimean Tatar, together with Ukrainian, build up in Crimea democracy and freedom. Thank you.